I said I feel invincible. Hold on. Wow. ¿Quieres pelear? Peleamos afuera. Por favor, orden. Peleamos afuera. Yo no te tengo miedo. No tengo miedo a nadie, señor. Porque yo estoy aquí por mi plata, señor. ¿Aplastaron a la víbora sagrada? ¡Le dieron puré! ¡Ay, víbora! ¡Ya estás en un lugar mejor! ¡Tú y Ricky! ¡Ay, qué dolor! ¡Qué dolor! ¡Ay! ¡Tú nunca le hiciste nada a nadie! Bueno, mordiste a muchas personas. Así es que en teoría, pues tal vez no merecías. Digo, tenía que pasar pues tarde o temprano. Pero... ¿por qué frente a mis ojos? Loca, bipolar, celosa, histérica, tierna, enojona, peleonera. Esos son los síntomas de la mujer perfecta.